benim dalım, kelimelerle kendini ifade etme sanatı. Hiç boşuna uğraşma, asla kazanamazsın bu savaşı. Kaybetmeye mahkumsun ve hep öyle kalacaksın. Karşımda rap yaparken tıkanıp kazılacaksın. Asılsız iftiralarla bizi yıkmaya çalışmak komiktir. Seni utandırmak için gereken birkaç deliktir. Benim dilim GTR gibidir, anlayacağın, dikkat etmelisin. Etmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Basın damarıma beni deneyin, bu yeni bir deneyim sizin için. Zaten küçük olduğumuz için özentiyizdir kesin. Siz onu bunu boş verip ön yargıları yıkın ilk. Sonra saygı beklemeyi hak edersiniz belki. Artık doldu vaden, kafam içi kafiye dolu bir maden. Sen yaşa göre yargılarsın çünkü zayıftır iraden. Bizi eleştirdikçe kendinizle çeliştiniz. Çünkü Rales Rail yani bizim yüksektir kadememiz. Uğraşıyorum her gün 5 para etmez adamlarla. Onların işi benle değil moruk, param var. Cebim boş, dayanamadım, küfürü bastım lan. Bedo'dan para kassam zengindim aslında. Beni bilen bilir, adamım için çok rahat. Bana egoist diyenlerin de beyinleri sakat. Hep ederi kadar değil, eksik birçok nokta. Ve sana yemin ederim bir bok olmaz poptan. Benim majesteleri veya ekselansları, cool takılan çocukların hepsi sekse hastadır. Benim karşımdaysan istemem kendini kasmanı. Ve üniversitelerimiz değil Amerikan pastası. Suratına vurduklarımın kalmış işte izleri. Alayınızın yalan disten sonraki pisleri. Bugüne kadar punchlarımı herkesten gizledim. Hayatını kaldıramıyorsa yerde kalsın dizlerim.